Yes. Anggur merah. Aduh. Bisa kaya gue beli sawah, gue beli kebo. Buat apa dagang lagi? Ini Bang. Kalau ini kagak boleh ditaruh di depan. Taruhnya? Kudunya Oh, di sini. dalam. Di sini nih. Sini nih, Oh, sini nih. sebentar nih. Nah. Umpetin sini ya. Umpetin sini. Oh. Tahu kan? Iya. Heeh. Jadi Empat. Iya. Gak ada yang mau gitu. Ya tergantung. Makanya kan Nana Oh. bilang kalau misalnya Bang Kuro model begini, tapi kalau kantongnya tebal, cewek mikir dulu, Bang Iya, Kuro. bener juga ya. Bener nggak? Oh, bener ya. Bener nggak? Oh, ya kalau pakai kantongnya tebal, Oh. pakai apa ya, jas Iya, ya, terus kacamata. Terus pakai kacamata gini Oh, nih, iya. coba, cobain, Oh. ganteng nggak? Loh, Oh, kan? iya. Kalau pakai kacamata gini jualan sayur orang kagak bakalan percaya. Paling Iya. kacamata minjam. Oh iya. Nah, Jadi makanya. maksudnya gimana nih caranya gimana? Maksud Ana gini. Nah, caranya gimana sih? Ana kan punya apa? Punya rencana. Heeh. Bang Kulo kan jualan sayur ya. Iya. Kedok aja. Tahu? Ini buat kedok. Kedok aja. Oh, Nah. maksudnya? Jadi gini, Bang Kulo jualan sayur. Selain jualan sayur, Bang Kulo mesti ada sampingan gitu. Sampingan. Heeh. Sampingnya maksudnya di samping masalah tuh. Ya, kalau bolot juga. Susah kalau ngomong Di IQ sampingan rendah tuh. Ah, sampingan itu mas siapa yang mas itu? Tahu gak gue sih? Oh. Bayar berapa juga ogah, Oh, Bang iya deh. Kuro. Ya, sampingan itu. Maksudnya gimana? Bukan. Enak kan? Oh. Ya, lihat nggak? Oh. Baju enak. Iya. Nah, lihat nggak? Iya, lihat. Semuanya. Iya. Ini hasilnya tahu nggak? Oh, oh. Ah, lihat nggak enak punya mobil? Oh iya. Keren nggak? Cakep loh. Nah, ini Oh. hasilnya Bang Kuro. Ini hasilnya? Iya. Tanya hasil apa dulu gitu. Ini hasil. Nanya juga. Enggak. Hebat juga. Ini dari mana itu? Nah, gitu dong. Dari tadi kan Anda pengen Hasilnya dari mana? Ini. Hmm. Tapi ini rahasia kita ya. Iya. Jangan Bang Kuro ngomong-ngomong sama orang ya. Iya. Gua nggak kasih tahu, Kak. Sumpah. Sumpah. Sumpah dulu. Kita berdua doang ya? Iya, berdua doang tahu ya. Heeh. Nah, kecuali kepepet. Jangan kepepet gitu ya, jangan Nah. sampai ketahuan orang. Iya. Oh iya iya. Ini rahasia nih kasih. Rahasia kita ya. Heeh, terus? Ana punya dagangan. Dagangan apa tuh? Ya, ya obat. Obat. Nah, ntar Ana liatin dulu ya. Obat. Dulu ya. Nih, ini Bang Kuro nih. Oh. Tapi hati-hati jangan liatin orang tuh. Oh iya. Nah, Ini. ini, Heeh. kan modalnya nggak gede. Iya. Paling gocap. Oh nggak gocap? Iya. Gocap. Berapa? Gocap 50 perak. Ya, 50 perak. Iya 50 perak. Tapi mana ada yang beginian 50 perak? Nggak ada ya? Nggak ada. Kalau modal-modal gitu-gitu duit dari mana saya? Ya, Dengan enak. sayur. Enak modalin ini dulu. Oh, bayarnya? Ya, bayarnya kan nanti kalau ada yang beli, Bang Kuro bisa bayar enak. Yang penting Bang Kuro jangan model ponor itu main tembak-tembakan doang. Oh, Ntar, oh. ntar, ti, ntar, ti, Iya. gitu. Sekarang gini, Bang Kuro, Iya. bagi ini sama enak. Iya. Kita modalin dulu. Tapi nggak pakai duit itu enggak? Enggak deh. Nggak beli ya, enggak ya? Perkenalan dulu. Ini, coba lihat ya. Ntar dulu, mau cerita dulu. Ini ngomong-ngomong soal kopi. Bukan? Ya Allah Bang Kuro. Emang ini tuh kayak koplo. Yang bisa teler itu. Ya tergantung. Oh, itu kan modalnya gede. Nah makanya ini kan enak kasih Bang Heeh. Kuro nggak usah modal dulu, enak kasih segini dulu. Heeh. Ntar Bang Kuro kan dijual satunya gocap. Heeh. Ya, Heeh. gocap ribu. Iya 50.000. Iya, aku nanya. Yang benar. Benar. Gua dong bisa beli sawah dong. Nah makanya. Bisa beli Ini kan sawah. enak modalnya kan 50.000 dulu. Heeh. Satunya ini ya. Satu butir Iya, lima satu puluh. butir 50.000. Ini kan ada Oh. beberapa ratus butir tuh, macam-macam kan. Oh, Nanti iya. Bang Kuro bisa jual 75.000, paling dikit Oh. 60.000, apalagi yang ngutang bisa dijual cepet kan. Oh, Heeh. iya sih. Nah, udah gitu, Heeh. Bang Kuro jualin, nanti kalau udah laku bayar kayak nanti anak kasih lagi. Oh. Tapi dengan syarat, Heeh. jangan ada yang tahu, orang-orang tertentu aja yang tahu. Oh, iya, iya. Gitu. Dagangnya hati-hati. Heeh. Jangan sampai ketahuan orang gitu. Ya kalau kagak ketahuan Oh. semua ya orang juga kagak ada yang beli. Iya benar. Jadi Iya. itu dagangan siapa kalau Hah? dia kagak tahu? Iya benar, gampang deh. Jadi Bang Kuro nanti Oh. ini kan buat kedok doang nih. Iya. Nah, ini diselipin di mana gitu Nah, kan? ini sayuran sih buat kedok doang. Heeh. Nanti saya taruh di bak sayuran atau ditaruh sini gitu ya. Iya. Nanti tapi saya bawain sedikit-sedikit. Masukin Iya. di dus di atas Iya, sedikit-sedikit. iya, Ini Dan bawa nih tahu. kelihatannya nih. Nah, Nah, ditaruh nah, di ditaruh di sini. sini, nanti masukin sini. Heeh. Jangan bawa semua, Jangan bawa dikit-dikit semua, ntar gitu. kalau ada apa-apa kan ketahuan deh. Iya. Terus udah gitu, Bang Pura mesti lihat-lihat orangnya. Heeh. Siapa yang kudu bakalan beli. Iya. Ya, jangan orang-orang yang kira-kiranya ini Bang Pura jual, ketangkep loh. Oh, iya, Gitu. bener-bener juga deh. Terus Bisa hati-hati deh nih. Terus lebih enak lagi Bang Pura, kita kasih minuman sekalian. Minumannya ada? Ada. Buat nyegerin badan. Buat minuman? Nah, model Bang Pura begini, wah bisa fit. Apa minumannya? Teh manis? Ya, lo teh manis lagi. Minuman apa? Dagang sama orang bolot susah. Enggak, minumannya apa gitu? Air Ini, tua, apa apa? Sejenis anggur Bang Pura. Anggur? Heeh. Oh, yang tadi. Sejenis anggur merah tadi yang dinyanyiin. Iya. Masya Allah. Ambil aja, Yes, ambil, iya. ambil. Yes. Nah, gitu. Yes. Anggur merah. Aduh. Bisa kaya gue beli sawah, gue beli kebo. Buat Nah, apa dagang lagi? Ini Bang Pura. Kalau Ini. ini kagak boleh ditaruh di depan. Taruhnya? Kudunya di Oh, di sini. dalam. Di sini nih. Di sini nih, Oh, sini nih. sebentar nih. Nah. Umpetin sini ya? Umpetin sini. Oh. Tahu kan? Iya. Heeh. Jadi kalau udah minum ini, Bang Pura pakai ini. Oh. Jualannya begitu. Oh, iya. Ngerti nggak? Iya. Oh. Nah. Berarti kita daganginnya sama orang yang tertentu aja deh. Iya, Yang kagak kenal boleh semua orang. Yang kenal baik sama saya. Iya, tapi jangan ibu-ibu ntar ditawarin lagi. Hah? Ibu-ibu nggak boleh? Iya, kagak boleh. Enggak, barangkali buat Bu Nori gitu. Ah, Bu Nori supaya. Jangan ya. Banyak mulut. Oh, Iya. Bu Eti, Bu Eti. Bu Eti yang mana? Bu Eti, anaknya si Mamat. Yang Emaknya si Mamat. Yang anak kegerorot itu? Oh, bukan, yang anaknya si Mamat. Mana mampu dia beli gituan? Nggak mampu ya? Nggak mampu, orang sayur aja ngutang. Bener juga sih ya, payah ya. Mendingan yang orang-orang kaya deh, yang kenalan. Sekarang kan udah ajarin. Heeh. Jadi Bang Puro mesti Iya. bisa ngeliat nih, Heeh. siapa yang bakalan beli nih. Iya. Jadi jangan sembarangan orang ya. Heeh. Nanti kalau udah gini, kalau udah habis Bang Puro hubungin Datang lagi lagi, ya. ha. Iya deh. Heeh. Heeh. Udah gitu kan kita senang nih, sama-sama senang. Iya. Ntar kalau ada yang tanya-tanya masalah obat, Bang Puro pura-pura bego ya. Iya. Emang bego Bang Puro, betul ya. Kalau gitu, bego. Iya. Siapa yang bego? Makanya enggak ada Enggak, pinter-pinter. saya enggak bego. Ya, Pokoknya boleh. gini aja. Besok tiap-tiap jam 8 saya tunggu di sini. Heeh. Kalau udah habis, saya minta lagi, saya tunggu deh sini. Heeh. Tapi bener ya. Iya dong. Heeh. Ya, Jangan kan? keseleo ngomong ya. Keseleo urat. Heeh. Enggak ngomongnya gitu. Oh, Soalnya ngomong. ini proyek besar berbahaya Bang Puro. Oh, iya. Oke. Oke? Oke. Tos dulu dong. Iya. Tos dulu. Ah, satu lagi. Ya. Tuh, kompresor. Mana ini lagi dah? Wede. Wede. Mana ya? Mat. Bro. Malu mana nih? Lagi pergi, bro. Nggak belanja, be? Enggak kali. Nggak belanja? Enggak. Pergi ya? Mm-mm. Tuh kayaknya kurang gerah, Mat. Ya, kurang semangat nih, bro. Lesu aja kelihatannya. Mm-mm. Aduh, kenapa sih, Mat? Ah, lagi lemes aja nih, Bang Bro. Nah, sekarang gini, Mat. Gua ada obat nih, Mat. Ada, Bro. Oh, Obat. hebat. Heeh. Lu minum nih pel nih. Pokoknya badan lu, wah, tenaga lu hebat lagi. Sugar. Sugar. Lu mau nggak? Mau. Gua kasih. Mau. Nah, nih. Nih aja nih. Gua taruh juga di sini, Mat. Jangan Hah? sampai ini nih. Ngumpet-ngumpet gua taruh sini. Nih. Ini obatnya. Heeh. Jadi pokoknya, Mat, kalau lu minum satu ya, rasanya 15 menit. Semangat. Semangat. Itu cewek pada datang. Cewek? Kayak putri-putri. Cewek Kita cakep-cakep. Cakep-cakep. Kita kayak raja nih. Ada om. Cewek datang. Ini cewek. Ada apa, Om? Iya. Gue bingung deh. Ada yang bawa serit. Paling gue diseritin. Barangkali ada kutunya. Kagak ada, Ini Mat. cewek sama cewek. Sama cewek. Barangkali ada kutunya nggak ada, Oh. Mat. Minum pel ini nih. Pel obat ya? Obat ini. Obat nih. Tapi gue pesan. Heeh. Minumnya jangan sembarangan minum loh. Mesti ngumpet-ngumpet. Ngumpet-ngumpet. Iya, Jangan ketahuan orang. Jangan sampai ketahuan orang. Oh. Betul nggak? Iya. Lu minum aja. Gitu Enak. minum. Selama 15 menit. Wah. Cewek udah datang tuh. Terbayang deh. Oh. Kan kita orang kecil nih. Ah. Kayak raja lo. Gede itu ya. Oh, oh. Kayak raja lo. Iya. Orang yang datang. Ngapain dong sini? Pokoknya asik teman. Iya deh, tapi Bang, cuman belum punya duit nih Bang Puro. Soal bayar gampang, belakangan aja. Pokoknya lu minum sekali bisa ketagihan. Kalau perlu ajak sini.